Tsiku labwino, tsiku lopambana kwa inu nonse amene mukuonera wailesi yanu ino yakanema ya Times. Pano takubweretserani tu programu ija ya Sports Arena, ndipo mpulogalamu ino mukhale ndine mkonzi ndi muulutsi Pirirani Kachinziri, komanso sindili ndekha, ndikhale ndikucheza ndi mzanga Higa Mkandawiri kukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza masewero amene achitika kuno kumudzi. Ndiye mutakhala pomwepo pamene tikubwera ndi zambiri zokhudza nkhani zimenezi. Monga ndanena kaletu kuti mpulogalamu ino ya Sports Arena lero ndikhale ndikucheza ndi Higa Mkandawire kukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza masewero. Koma pano nkhani yathu yoyamba ikhale yokhudzatu masewero amenewa a Super League. Tinaona ndithu magame akumenyedwa pa midweek, ndipo Nyasa Big Bullets taona ikuchinya timu ija ya Kamuzu Barracks 3-2. Mascorers a Bullets ndi Ephraim Kondowe, Maxwell Gaston Podo ndi Langes Nkhoma. Pamenepo nayo Civo inali ndi masewero ache amene apanga draw ndi Chitimba, ndi timu ija ya Chitipa 0-0. Umotu ndi mmenemo zinthu zinalili pa midweek pa Civo Service United 0, Chitipa United 0. Pamenepo Nyasa Big Bullets, FCB Nyasa Big Bullets 3, Kamuzu Barracks 2. Umo ndimene masewero anayendera. Ndiye mwina mwache mwachanguchangu titangoona kuti kodi log table ikuyenda bwanji ya Super League. Log table tu ikuyenda mwamtundu wotere: FCB Nyasa Big Bullets ndimene ili pa top, imene ilitu ili ndi 24 points from 53 games. Pamenepo Mighty Mukuru Wanderers ili pa number 2, 26 games, 50 points. Pa number 3 pali Silver Strikers, 25 games, 46 points. Chitipa United pa number 4, 26 games, 44 points. 5 pali Kamuzu Barracks, 26 games, 39 points. Pa number 6 pali Karonga United, 26 games, 36 points. Pa number 7 pali Bangwe All Stars, 26 games, 35 points. Dedza Dynamos ili pa number 8, 27 games, 35 points. Ndipo Mafco pa number 9, 26 games, 32 points. 10 pali Blue Eagles, 26 31. Pamenepo Mighty Tigers imene ili pa number 11, 26 games, 30 points. Pa number 13 pali Kwendeni Hammers, 26 games, 30 points. Ndipo pa number 14, matimu amene akuoneka tsopano ali pa chiopsezo chopita ku relegation, Moyale Barracks, timu ya asilikali, imene ili pa number 14, 27 games, 28 points. Pa number 15 pa Red Lions, 27 games, 25 points. Pamenepo Extreme Football Club imene itu yapangidwa relegate italephera kupeza ma points otikhalire mu Super League, 27 games, 18 points. Higa Mkandawire. Yes. Waiona log table? Ndaiona log table. Koma mwina mwachi sinafika ku log table, tatiye titaona game ya Nyasa Big Bullets ndi Kamuzu Barracks. Kamuzu Barracks, they were the first to score. Bullets inabwera from behind mu second half, koma ipapezabe zokuti ayi, twice anatenga lead anyamata amene wa Kamuzu Barracks. Bullets amene Kamuzu Barracks kulephera kupanga collect maximum points. Yeah, tinena kuti timu imene inavuta kwambiri, Kamuzu Barracks. Ukuziwa pa Kamuzu Stadium, mmene ndimaziwira, ma Bullets simavutika kwambiri kusewera magame kapena kupanga collect ma points, koma KB, Bullets atha kumasimba this season kuti inapasa mpisopiso ngati imene inavutira Chitipa United ndi ma Dedza Dynamos. Koma now KB coming from behind, kuchinya, and the Bullets coming from behind ndikupanga game, kupanga equalize 2-2 and then kuchinya chowinira. That's it showed kunena Bullets inakhazikika. Koma why, kufusafusa lodena kuti chifukwa chani KB inachitaya kumapeto kwenikweni? Now this Mwamwina is mwake tisafike ku KB, tatiye titaiona kunazo kuti defending ya Nyasa Big Bullets inali bwanji. Ndikuona ngati pena pachenso defense yawo imapereka ma acres kwambiri kwa adani. Bullets titakumvesesa kunena kuti maybe ma players awo wasewera magame ambiri. Because Higa, ukaona ngati chigoli chimenecho, munthu anali yekha yekha, ali mu danger zone, unmarked, he had a free head. Panalibe communication pakati pa defenders ndi goalkeeper, chifukwa goalkeeper mu 18 yard box umakhala kupanga command kuti wina aliyense ayina kukhala position yake. So ukaona defense ya Bullets ndi chigoli chimene anachinya KB, I think panalibe communication iliyonse. There was a breakdown of communication limene chigoli chimene chikuonekera mmene anachinyira AKB. Umafuna kukambapo china chake za Kamuzu Barracks. Yes, Kamuzu Barracks inaonesa kuti game iyo they were prepared. Ndi timu imodzi imene yampasa pisopiso a Bullets. Ukuziwa Bullets ngakhale yasewera magemu ambiri, koma Pasuwa ananena kuti ma players ake asewera magemu ambiri. Yes, that's not an excuse kwa professional team, chifukwa iwo alina kukhala ndi ma players amene atha kusewera ma cup game komanso league. Koma don't you think kuna kuti mwina mwache Pasuwa pena pache ali ndi point kunazo kuti league ya ku Malawi, I mean, ujeni yathu is crowded? Because ukaiona Nyasa Big Bullets yamenya mu CAF, yabweranso mu Castel kumenya ma games, imenye mu Super League, imenye mu FDH Bank, konseko they have done well, anafika ndime zakumapeto kuku. Don't you think kunazo kuti playing mwina mwache ngati panopo of late akumamenya four games, one game after every 4 days? Challenge ndi ya Super League ili magemu awo, FAM ili magemu awo, zimenezo is not zinachitikepo kwina kulikonse. Ma cup game ndi ma league games ayina kupangidwa manage ndi amene akuyendesa league, koma kumalawi kuno is different. That's why aliyense akukhala ngati kuti akufuna kuti zake ziyende. FAM ufunika ziyende zawo, a Super League nawo sakufuna ziyende. Because So apapa zimene wadandaula Pasuwa, iwo aziganizire kunena kuti kodi zili kuti zitheke. A Super League, a Sulom ayenera kupanga manage maybe magemu onsewa kuti matimu azitha kupanga manage magames onse. Tione chigoli chimechi chimecho inachinya Nyasa Big Bullets chachiwirichi. Nazonso zikuonaona zokuti I think ku KB kuli mavuto makamaka in terms of defending and coordination at the back. As I've said kunena kuti Because that boy- now goalkeeper, kuti muone, vuto linali lolavula. Okay, anali not gripping yaunena chigoli chija kuti achigwire. Maybe mpira unali wotentha kwambiri. Yeah, mpira unali wotentha kwambiri, koma tsopano ma defenders were supposed to cover your goalkeeper. Ngati shot ikupita pa goal, you were supposed to cover your unali goalkeeper. Pa angle, goalkeeper kulavula, player wa Bullets kumalizisa. Utaona player wa KB nayenso kukhala ngati kuti watching. Yes, watching. That's what we call ball watching. Nde no wonder kuti I think Nyasa Big Bullets inaza panga panga equalize. Ndikupanga no lead for this was the second wose goal. Matimu onse awiri anali ndi mablunder ofanana. Bullets kuti advantage yokuti anawina game, koma zimene anapanga KB ndi zimene anapanga Bullets chimodzimodzi. So this is the common problem kumalawi kuno koma players athu, sitinganene kuti KB ni ma problems awo okha, komanso ni mpira umene ama players athu amasewerera kumalawi kunoko. Zigoli zambiri zimakhala kuti communication breakdown pakati pa defense ndi goalkeeper. Nde uone chigoli chimenechi, komanso I think goalkeeping ya Nyasa Big Bullets pena pache sinali bwino yani. Nyasa Bullets yakhala kudandaula. Ndaona ma goalkeeper this season, ambiri, zigoli zambiri zimakhala kuti goalkeeper naso wapanga contribute. I think aziyankhulana maybe goalkeeper trainer azimupasa confidence goalkeeper wawo. That's another challenge. Higa, apatu idali vuto la position ya goalkeeper. Yeah, position ya goalkeeper, koma always mu 18 box pamakhala communication pakati pa goalkeeper ndi defense, komanso timing, flexibility of goalkeeper, kuti konena kuti kodi mpira umene ukuyendera ine ina kupanga zotani. So body movement ya goalkeeper pena pake imakhala kudandaulisa pa ma goalkeeper athu aku Malawi. These are also international blunders. Ukuzaonesesa kuti akutichinya goalkeeper, taona zimene zikuchitika, goalkeeper kusoweka kolowera, mpira kupita kukamenya polo, ukulowa. So now zimene zizi zamene zapangidwa exposed pa international level. Tikaiona Nyasa Big Bullets yomweyi, Higa, mwina mwake tizachoka ku Super League, tikulowa tsopano ku Airtel Top 8. Tikuona kuti Loweruka lino Nyasa Big Bullets imene ikumenya ndi Civil Service United pa Kamuzu Stadium on Saturday. Yeah, Civil ndi timu yokuti last game ya Super League Bullets inavutika kwambiri, koma Civil inachitayaso ngati imene KB yachitayira mu Super League. Game ya last time mmene tinayionera, inatha 2-0. Bullets ikupita pa second leg leading 2-0. Yes, koma ukumbukira Civil inachitanso bwino, koma Bullets inapanga capitalize because of maybe tinene kuti. Player number 12. Support. Maybe kukuwa kwa mastand ma Biafra inapangisa advantage Bullets, koma inavutika kwambiri kuti game ya Silver awine. Now this is another game, ndi ya Super League. Tione kuti akonzeka motani, and ma players, endurance ya ma players nayonso ikupanga contribute ku I think ku play ya Bullets, chifukwa ma players asewera magame ambiri, CAF League komanso mu cup. So kuti ukaona kuti ma players ndi omweomwewo, so first 11 yo winning first 11 ndi imenenso akuyidaliranso ma every games. First round ndi mmenemu zimayendera mmenemu, Civo pakhomo, koma zimaoneka kuna zoti ayi ndithu, nawonso kulephera ndithu kumaga ma players a Bullets. They had all the acres to explore. Yes, I think Bullets are very aggressive. Taona achina Mfune, achina Langes, When they are achina attacking, Willard. Yes, and the midfield yao ndio khazikika. They are able to play balls kupita kusogolo to feed their what? Their strikers. Chimene chimafunika kwambiri, strikers amakhala ndi long distance. So ma players are Bullets, they are covering each and every what? Space imene ma defenders ama opponents sakupanga capitalize on that. So achina Podo, they are very aggressive in 18 box. Ndakhala ndikuona kunena kuti akafika mwa adani, they are very aggressive, they are able to pass a ball and they are able to shoot at any angle. So mapeto ake ma defenders amakhala kuti nawonso sakuziwa chochita ama opponents. Komanso zina la Bullets, ndikuona ngati ma players ambiri nawo sayamba kuopa kuti tikusewera ndi Bullets, definitely Bullets si lose a game. Ikuvutika kwambiri ikakhala kuti ikusewera kuma away games, koma when it comes to home, Home games. advantage, Bullets amapanga kale day. Chabwino, Higa, taionatu pamenepa kunenazo kuti ayi ndithu, Super League ndi Airtel ndimene mukuyendera. Tiyeko tapita kaye tikamwere madzi, tibwerenso mu chigawo chachiwirichi, tione kuti kodi tiyabweretsere anthu zotani anthu amene akutionera pano. Mukuoneratu Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television. Muli ndine Mkonzi ndi Mulutsi Pirirani Kachinziri. Sindili ndekha, ndikucheza ndi mzanga uyu Higa Mkandawire. Mutakhala pomwepo palipo tikubwera ndi zotsatira zina zokhudza masewero muno Malawi. Monga ndanena kaletu kuti mpulogalamu ino ya Sports Arena tikhale tikukambirana nkhani zosiyanasiyana. Pano nkhani ina tikubwera nayo mchigawo chachiwiri ino ndiyokhudzatu mphunzitsi wa The Flames, Patrick Mabedi, amene yutu ampatsa 2 years kuti apange zokonzekera za masewero ake a World Cup. Mabedi masewero ake oyamba ndithu akhala ndi timu ija ya Liberia away. Wiki inayo akuzamenya kunoko Ndi Tunisia. ndi Tunisia. Pa 19. Pa 19. Yes. Ya ku Liberia pa 12. 12, 13. Yes. Yes. Any day. Any day. It will be advantage to the home. Sindikuziwa kuti akapanga schedule ngati, chifukwa pena pake kuonesa 12, pena pake 14. 14. But let us say kuti akukasewera ku Liberia. Yes. But a week later ali kuno ku Ali ku Malawi. Malawi, akuzasewera ndi Tunisia. Mabedi titakokana kokana kwa nthawi yayitali. So finally ampasa contract 2 years. Ukukhulupirira kuti Mabedi ali ready kuti akhoza kuipanga prepare Frames ndi kumenya ma engagement amene wawa so soon? Yeah, technically Mabedi ndi munthu wakuti mpira amausata. Ku Malawi kunoko wakhala kusewera ngati ku timu ya Bullets, waseweranso national team, wakhalanso captain ku Malawi national team komanso ndi Bullets. Wapita ku South Africa, wasewerapo ku Kaizer Kaizer Chiefs, Chiefs. wakhalanso captain, watengapo zikho. Wapita ku Moroka Swallows kumene anapangira retire. Pamoyo wake wasewera one ma three teams. Now wakhalapo coach, caretaker ku Kaizer Chiefs komanso matimu ena ku South Africa, and then kunoko wazakhalapo assistant coach kwa Eddington Ngonamo nthawi ya ali limodzi ndi Ernest Tawali, komanso wakhalanso assistant coach ndi Marinica. So technically ali bwino. Chimene tsopano tamuona kodi ampasa nthawi imene amamazisa magemu ndi Marinica. Anapita ku Mozambiki kukasewera ndi Ethiopia, anapanga draw 0-0. Wapitanso ku South Africa, Kosafa, at least team yake ndi new Ukaona players. nthawi imene ampasa Mabedi, panopo ampasa kumene contract iyi and ma games akubwera posachedwa apa. Do you think kuti nthawi imeneyi akhala ndi nthawi yabwinobwino to prepare anyamata ndikukachinya matimu amene angati Zili Liberia? ndiyeyo, zili ndiyeyo apange prepare, chifukwa this is ndi mpira, always is a performance. So It's performance based. Yes, performance Chimene based. akufuna anthu ni ma results. Ma results. Iyeyo asaone nthawi, asapange chani, koma khale ready. Nkhani izi ngati za asilikali, nkhondo yabwera, nyamuka, utenga mfuti, uziwe kuti mfuti yako ili pati. So Mabedi, nthawi imene ife takhala tikumulirira kuti akhale kwa coach wa national team, chance ampasa, koma tapempha FAM kunena kuti ampase support, chifukwa nthawi zambiri timamva kuti ndalama alibe. This is the only country whereby akumpasa ntchito munthu koma ma resources alibe. Ndikumvanso kuti mmene mwampasa ma target. Yes, one Ovuta. Ya COSAFA akunena kuti akafika semifinals. I don't know kuti chifukwa chani akunena kuti semifinals. Chifukwa chani? Chifukwa coach, you are supposed to say ukatitengere chikho. Chikho. That's the only I think condition ya COSAFA. Tikufuna panopo anafika kale mu COSAFA I don't know semifinal kuti ndi anaganiza apitenso bwanji. akafikenso mu semifinal basi. Semifinals ikhale ya AFCON bola, chifukwa tinalekeza top 16. Ndiye panopo munena kuti iya, COSAFA akafike mu semifinals. Nanga si ife anthu onse kuti we I are think, we are success nawo stuff. sabalalika. Ndiye Nawo pena pache sabalalika. we glorified chima. Yes, a FAM nawo We lower our standards. Yes, koma chimene tikuyembekezera kuti we have got COSAFA, tili ndi CHAN, tili ndi AFCON, komanso tili ndi World Cup. Kodi Mabedi apange chani ngati coach pa 2 years apapa? Kodi asewera magemu angati? Kodi akhala mu COSAFA? Kodi akhala mu AFCON? Kodi akhala mu World Cup? Panopo Mabedi akupita mu World Cup, apanga motani? Ife tili ndi Tunisia, tili ndi Liberia, konse tiyenera kupanga magemu onse apa home. At least Mabedi ayenera kuwina, koma chimene ndingapempesa, Mabedi ayenera kugwira ntchito ndi anzake. I like the attitude yache akupita ku COSAFA consultation. All the stakeholders mwapanga consult. Koma pena pache ukati uzitengere kuti zinthu izizi ndine ndekha, zimakukanika, because chimene chimachitika kwambiri ndi makocha kumalawi kuno, Higa, ndaona kuti most of them amataka apasa contract, amasintha mawanga, amaona ngati afikapo, mapeto ake akapita kuja zochitika zake zimakhala ngati kuti zikuvutapo. It's not only ma coach, tinene kuti leadership ya ku Malawi imakhala nthawi zambiri munthu akalandira udindo amasintha khalidwe. So Mabedi ndi munthu mmodzi amene ampasa udindo, nayenso timulangize ngati mmene tingalangizira wina aliyense, kunena kuti udindo ndi umenewo. Mabedi, sungapite pasogolo ngati ulibe collective ideas. Mpira ufunika collective ideas, success imafuna collective ideas. So ngati mupita pasogolo, ukhale ndi kuti uni results, you need to have all stakeholders. Kuli macoach, kuli media, kuliso anthu osiyanasiyana, ma analyst, ngati mmene tikuyankhulira pano, nafenso tita kupereka ma ideas yawo. Ukatero anthu azanena kuti Mabedi akuchita bwino. Komanso kumalawi kunoko takhala tikunena kuti ambiri amene akukhala kuchita bwino si anthu obwera awaya. We had Henry Moyo 1984, tikunena Kinnah Phiri, Meke Mwase, komanso Ruben Malola. Ruben Malola, na Matias Mwenda. Anatenga bronze ku All Africa Games. Onsewa akhala akuchita bwino, koma chimene tikupempha kwambiri chonena kuti tiye tipase ntchito a Malawi, komanso at the same time tiye tipase ma resources kuti anyamata azibweretsa ma results. Tisanatseke program iyi, pali nkhani apa imene yakhale kuchitika msabata imene. Pali timagulugulu timene tapangidwa form. Tina tikunena zokuti ayi, a FAM president a Walter Nyamilandu asayimirenso pa udindo pa zisankho zimene zikubwera pa December 16. Ndiye pali kagulu kena ati Team Walter, nakonso kakuti ayi, a Walter Nyamilandu akayimire pa chisankho chimenechi, ali ndi ufulu wawo. Kodi Higa, nkhani imeneyi tiyilandire bwanji? From 1995 kuzafika lero, kapena tinene kuti democracy from 1994 kuzafika lero, 93 kaya kuzafika lero, titakunena kuti ndi ufulu wa wina aliyense kuti utha kunyamuka wekha kuyenda mu msewu ndi kukapereka chikalata, kupereka kupanga express ma views yako, demonstrations ndi ufulu, zili mu constitution, sitingalese. Koma tibwere pa nkhani imene apanga Walter, nayenso ndi ufulu akayime, chifukwa malinga ndi malamulo Walter akumuloleza kuti akayime. Koma nkhani ndionena kuti ayima kangati, chifukwa wayima ma term okwana 6. Tiziti kuti nkhani ndiyokuti ayima kangati, kapena nkhani ndiyokuti wapanga chani Wapanga chokuti chani? ayimenso? Komanso anthu aona chani kudandaula kuti a Walter mukupita kuti? Iwe waonapo chani, Higa, chimene cha anthu achikuwadandaulitsa? Vuto lenileni kukhala ngati kuti lili pati? Walter akuoneka kuti walikonda dziko, ndi chifukwa chake akufuna kuti akayimebe, koma Akulikonda dziko. Iya, koma nayenso zinthu zagulu, zinthu za dziko, umasiyiranso anzako. Pali anthu ambiri amene wawaphunzitsa iye. Walter, tithokoze kwambiri, wagwira ntchito ndi achina Jabalide, wagwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana. At least anakanena kuti, "Akuluakulu, ndapangapo mbali yanga, kapikisaneno ana inuyo kuti ino ndizikhala ngati mukuzatani, mukuzatenga kumalizasi." Koma Walter, from the word go to 2004 kuzafika lero, this is another thing yonena kuti akumbusa Amalawi kunena kuti Walter ndi wa president wa number 19 oyendesa chani, oyendesa mpira ku Malawi kunoko from 1964. Koma president amene wakhalisa kwambiri ndi Walter Nyamilandu kwa zaka zokwana almost 19, president wa 19 komanso wayendesa. Koma pa 19 years pa tapita ku Africa Cup of Nations kawiri. 2010 ndi posachedwa. Iyeyo kumalawi wapanga benefit. Zambia yakhale kupita ku Africa Cup of As Nations. usual. Titene kuti mwina from 1957 pamenepo AFCON inayamba, Malawi yapita ku AFCON katatu. Neba wathu pompa Zambia, cousin wathu, wapita ku AFCON 15 times. Sitikuziwa kuti always timapanga believe maybe a miracle. Malawi yapitadi ku AFCON kuti uone kuti anzathu ngati a Zambia, that's a benchmark kunena kuti kapena maiko ena ngati ku Africa kunoko amapita mmene akufunira. Koma Malawi, we can't make a news yonena kuti kodi yapita yukatani. In fact, ku Zambia kulephera kupita ku Africa Cup of Nations ndi news than kupita ku Africa Cup of Nations. Pamenepo kunoko it's in reverse, tinangozolowera kuti katipitako kasitipitako. Ya, AFCON imapanga measure kapena national team imene imapanga measure leadership ya mpira. Koma kuti ukaonesesa pa zaka zimene wakhala Walter 19, kodi ma affiliates athu akuvutika ndi maofesi alibe. Pa zaka 19 zimene Walter wakhala, tilibe ma professional players okwanira kunjaku, pamene anzathu ali ma players even ku Europe. Pa zaka zimene takhalazo Walter, titakunena kuti ma affiliates alibe chithandizo chokwanira kuti they can develop football in Malawi. Pa zaka zimene wakhala Walter zizi, sikuti ndi woyipa china chilichonse, koma tikunena kuti ma failures ake. Kodi chifukwa chani pa 16 December imene ikubwerayi anthu amalawi kapena ma affiliates akupemphedwa through ma demonstration amene anenawo, akunena zimene zizo kuti ngakhale wakhalisa, lamulo likunena kuti iweyo utha kutani, kukayima, koma taona zimene wapangazi? Northern Region, Central Region, even ma affiliates onse 9, palibe office imene iwowo atha kuloza kuti pa izizi ife tatani. So tinene kuti Yes. Malawi football sinapange benefit kwambiri pa nthawi imene Mr Nyamilandu akhali pa mpando. Timwangopanga participate, we are not competing under this leadership. That's what we can say. Tingopanga participate. Participate kunena kuti we are members of CAF, we are member of FIFA, we are member of COSAFA, koma cholinga cha mpira mukuchiona? That's another question we can put forward to our leaders, Walter Nyamilandu, kuti okay, as a president we have been producing different what manifestos, harvest time, raising the bar. Now we are raising the bar. Where have we raised now? Where have we reached now? Are we really raising Koma the bar? Basically bar yotu yagwa, tikufuna zoti bar yo taipanga raise. Bar maybe angoinyamula m'manja. They are not raising it, they are on the constant line. Are They are you not sure? raising. Yes, where we are. Kanena kuti constant line kutanthauza chani? Kunena kuti tangolinyamula, mumafika pena pake you cannot push it. Tingonena kuti mina maso bar yo kulibeko. Yeah, the only thing maybe chimene wapanga jubilate imene ndaona ndi women's COSAFA imene anena kuti tangoyamba kumene, according to his speech, tangoyamba kumene. No, koma tangoyamba kumene bwanji pamenepo anthu since 2001 ndipo tinatenga under 17 COSAFA, tinayipanga pa home soil, tinapanga host nthawi ya John Zingali. Since then, atalowa ye 2020, 2004 to date tukatenga women's yokha. Mzaka zonsezi Zaka zonsezi. palibe trophy yabwera kuno. Kunazoti trophy ndiyi. Walter ise ali ndi mwayi, wagwira ntchito ndi mapresident onse kuyambira muno mu democracy. Wagwira ntchito ndi Abakili, wagwira ntchito ndi Abingu, wagwiranso ntchito ndi Joyce Banda, wagwiranso ntchito ndi APM, wagwiranso ntchito ndi president apanopa Achakwera. So onsewa akumusiyaso, akumusiyamo. Koma anthu akufunsa kuti anzako akupita, iwe ukutani? Nkhani ndiyonena kuti kodi mpira wathu ukupita patsogolo? Panopa, as I'm talking now, we are on 123. You remember in 1950, 1992 ranking, yes. Pa FIFA ranking we are 53, but now where are we now? So that's what we are saying now. Zimene zikunena pano zonena kuti come on 16th, electoral board imene akuyikhazikitsa panopo mosogozedwa ndi James Masumbu, our senior lawyer, senior counsel, chonde. Muzionesese kuti zinthu izizi, kaya ni Minister of Sports, Malawi National Council of Sports, aonesese kuti zonse ziyende bwinobwino mwa mndondomeko. Chimene tikufuna ifeyo ikakhale fair play ngati mmene mpira akunenera. Chisankho ichichi ndimene chingapangise kuti mpira upite pasogolo kapenayi. Pa 16 December, ndikuziwa Pilani, with your experience, tikunena kuti kodi mpira wathu ukupita dimension itiyo? Panopo zikukhala ngati zinthu zikuyenera kusintha. Zinthu zikuyenera kusintha. We need to change for the better. Concluding remarks, Higa. Mpira wa Malawi under the current FAM leadership, kapena mu zaka 4 zimene zakhala pamene popo, ukuonapo kuti tapindulapo china chilichonse? Ma standards athu apita patsogolo tikayambira ku Ndiyankha grassroots? Pilani, ngati m'Bible ninakakonda kuti unakapitirira, koma chifukwa chakuti zinthu zambiri taona kuti mukasintha leadership zimasinthanso. Taona adera Migogo, kubwera kwa iyeyo takatengako chikho. Chikho. Taonanso zinthu zikusintha ku Super League, zinthu Komanso zasintha. Kunali mabloko ambiri amamuyika mzimayi amene kuti asayime. Anali ndi anthu awo amene ankafuna kuti mwina mwache apange zimenezi kulikulu la mpira. Ndiye tikufuna kunena kuti iwowo ngati kuli kothekera bwanji iwowo atasiyira kwa anzawo, chifukwa tanena kuti achina Jabbar Lide taona amene akupangira, nawonso at least anakakhala They should try their luck now. Say, So whoever is coming kuzapanga compete ndi a Walter Nyamilandu azaonesese kunena kuti kodi ma affiliates awa angathandize bwanji kuti mpira wathu uzipita kusogolo. Mpira umene tikupanga compare ku Zambia, mmene wakhala kunenera ma program ako, Kalusha Bwalya atawina chikho, koma still anamchosa. 2012 anawina chikho, komabe anena zoti aya bwana, pitani kapumeni. So zimene akumalonjeza manifesto, ngati kumalawi kuno amakonda kulonjeza manifesto koma sizimatheka. Iyayi, mumaoneratu Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television. Program ino munali ndine mkonzi ni mulutsi Pirirani Kachinziri. Sindinali ndekha, ndinali ndi mzanga uyu Higa Mkandawire, kutambasulirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza masewero kuno ku Malawi. Mutadzakhala pompo sabata yamawa, tione kuti tutengereni za mtundu wanji mpulogalamu yanu ino ya Sports Arena. Pitirizani kuonera mapulogalamu otsatirawa pano pa TTV.